Pues ya lo estáis viendo, ahí los compañeros arropando a Xurxo de Sala Ourense Juvenil, que tenía un incidente de salud en el partido que disputaban el pasado sábado. Se encuentra ingresado en Vigo y desde aquí pues le mandamos muchísimo ánimo, que pronto pues estará ahí con sus compañeros. Gran detalle. Y también, que no sé si fue hoy o ayer, operaban a Alberto Valencia, portero de Sporting Celanova, que va a estar en el dique seco una larga temporada, lesión en su pierna derecha, sí. Su pierna derecha, y esperemos también ver al bueno de Alberto pronto ahí, un auténtico porterazo de la preferente Futgal. Y también mandarle ánimos a Miguel Mociño, que se lesionaba en el partido del domingo, también jugador de Sporting Celanova, y que queremos verle también muy pronto ahí en los terrenos de juego. Dasi, ¿qué tal estamos? Hola Luis, bueno, pois xa ves aí que a nivel físico no Sporting non están indo ben as cousas, é unha pena porque a verdad que non puido Ángel disfrutar de todos os xogadores e ao final, bueno, estaba lastrando un pouco o equipo, pero creo que todos os que están saindo están competindo e a pesar de estar nese posto de descenso, 12 puntos están ao posto da salvación e bueno, vai ser a temporada dura e vai a ter que sachar. Es una pena porque se empezó bien cuando el equipo estaba sí casi al completo, que no lo estuvo siempre, como tú bien dices. Johnny se lesionaba, el equipo le perjudicó, sí, la verdad. Volvió Johnny, parecía que otra vez iban las cosas bien y al final esas lesiones sí que ha tenido, que ha lastrado en los últimos partidos. É que leva, por exemplo, Mauro Dorado aínda non debutou en Liga, Brais estivo tamén aí enfermo aí un par de semanas que tamén baixou bastantes kilos, está entrando pouco a pouco, Johnny estivo lesionado, Alberto Blanco pois tamén está que non os partidos que está la verdad que ten feito bos partidos, pero non ten esa continuidade, é dicir que Adrián Mociño que, bueno, leva un par de partidos, e a verdad que parece que cando as cousas van mal que sempre poden ir a peor e bueno, esperemos que poida empezar a sumar efectivos e pouco a pouco irnos sumando puntos. Susiño, que tal estamos? Moi ben, encantado de estar acá un día máis, a nada, pois xa jueves, a nada de que empece o fin de semana. Que tal fue la cosa este fin de semana? Pois mal, a verdad, veo o Brollón a Xinzo, pitar 0-1, sí, de penalti. Un penalti que xa che digo eu que en Lugo ese penalti non nos lo pitan. Ao Ya me vas a visitante. encender al Dakar, que No, é así. Ya me estás encendiendo al Dakar. E nada, tiramos moito, balóns ao pau, paradas do porteiro, goles anulados e bueno, ao final perdes o partido e méteste en puesto de descenso, pero nada, seguir peleando. Pibio, buenas noches para ti también. Buenas noches, mi gran amigo, ¿qué tal? Otro gran amigo tuyo, la verdad que ahora lo está pasando mal. Bueno, dos grandes amigos nuestros, nuestro compañero Iván Otero y también otro gran amigo nuestro de todos estos años como es Adrián Gele, que nos siguen en Maceda. Sí, aún el otro día, bueno, Iván Otero aún no tuve la posibilidad de hablar con él, pero con Gele sí hablé el otro día. Bueno, yo mi consejo es que esté tranquilo. Ahora hay que acostumbrarse al fútbol actual de que estas cosas están pasando habitualmente. Son decisiones que no se entienden, porque el Maceda ahora mismo estaba una línea... Estaba yendo para arriba, Sí. acaba de empatar con Sporting Carballiño, acaba de ganar contra la Purísima, ¿no? Había ganado allí, aparte desplegando buen fútbol. Pero a mí el cuerpo lo que me da es que era una decisión que ya estaba tramada desde, o tomada desde hace mucho tiempo y así es muy, muy difícil. Pero bueno, yo creo que a Gele y a Otero no le van a faltar equipo. No. Teníamos los rumores hace mes, mes y medio, que sí que podían ser destituidos, pero la verdad que la situación mejoró, que empezaron a tener victorias, también resultados importantes en campos muy difíciles, y ahora pues la verdad que sorprendía un poco. Don Manolo Dorado, buenas noches. Hola, buenas noches, Luis. Sí, bueno, a ver, xa se sabe, son La vida de los entrenadores. Son, exactamente, é dicir, os que se dedican, nos dedicamos a adestrar no momento en que estás fichando por un equipo, a verdade é que xa estás pensando que pode ocurrir eso, é dicir, eu penso moitas veces, e incluso a veces aos presidentes lle digo, bueno, ahora isto está ben, firmamos aquí, pero mira, o único que che pido é que cando me vayas a destituir mo avises, porque hai quen non o avisa, evidentemente. E non ves ao presidente nunca. Que non che busco recambio antes de Claro, de botar é dicir, fora. Eu xa llo digo, moitas veces xa llo digo, home, con respecto a Gele e a Iván, o que dice Pibi, é dicir, non lle van a faltar equipos, pero bueno, doiche porque o que dice Pibi é verdad, viña nunha línea ascendente e cando eu penso que é un pouquiño non recoñecer o seu traballo, non? Don Manolo Dacal. Boa noite, encantado de estar aquí. Te he dejado adrede para el final, para que recabaras aquí A ver, las opiniones. Si a decisión está tomada de fai tempo tamén podes rectificala, porque eu creo que toman a decisión cuando o equipo está coa flecha para arriba. Cuando ao mellor realmente estanlle collendo un pouco o tranganillo, como si por aí a categoría, están quitando bons resultados contra equipos difíciles, pero eu creo que si tamén, o sea, tamén estaría tomada a decisión fai un mes como mal tomada está a día de hoxe, a miña forma de pensar, vamos. Por outra parte, tede cuidado os entrenadores que veñen aquí ao programa, porque cada entrenador que ven aquí dúas veces. Tú eres el siguiente. <laughs> Pibito. Tú y el Bernardo. Pibito. Cuidado, tienes que tener. En alerta, Cuidado. Pibi non corre peligro. No. Pibi non corre peligro. No, pero bueno, a ver, sempre que botan a un entrenador é unha pena, porque eu sei que creo que todos os fan coa mellor, sendo o máximo responsable dos resultados do equipo, sempre traballas coas ganas de facer ben as cousas, entón sempre é unha mala noticia que destituyan algún. Pero bueno, estas cousas son do fútbol, unhas veces eu creo que todos salen coa cabeza alta, e o que non sale coa cabeza alta é porque o botaron ben botado e algo fixo mal. Bueno, calquera de os que destituíron tanto a Gutito como a... Sí, ahora iba a hablar también bueno, de Iván Alonso semana de Ivanes. Que también, Son os que van. Bueno, también era destituido en Centez. Llega Manu Losada como entrenador, que pasó gran parte de su trayectoria en Porriño Industrial, donde ascendió al equipo de primera Futgal y lo dejó en tercera federación. Eu creo que calquera deles vai ter sitio Sí. no noso Pasa que creo que a de Iván Alonso igual era máis esperada que a de Gele. Sí. Polo tema de resultados nestas últimas jornadas, non leva unha vitoria dos últimos De los partidos. últimos 6 partidos. E ao mellor ben é certo tamén tuvo baixas importantes que se xuntaron diferentes factores, pero bueno, ao final o que toma decisións non valora eso e creo que este adestrador que xa o tiña tamén na súa agenda e bueno, pois tú quere facer ese cambio. Tú nunca echaste ningún entrenador? Ahora que estoy pensando. Eu a mí marchou ningún entrenador. Te marchou, pero no... Marchou, bueno, foi aí tal porque el consideraba que tiña que haber un cambio de, no, que Bueno, pero foi voluntad del entrenador. Sí, bueno, foi voluntad, logo bueno, foi así un Foi un pouco lío. Pero logo ese entrenador volveu. E logo sí que o fixo ben e bueno, eu creo que tamén nese momento sí que igual se precipitou, pero el buscaba, non, que hubiera ese cambio, esa reacción, tanto por parte da directiva como por parte do equipo, e eu dicille, non, estate tranquilo que tal e cual, pero bueno, foi unha decisión así apresurada e bueno, pues de todo se aprende e creo que ao final hai que dar tempo e creo que Gele viña de facer unha gran temporada ano pasado, porque salvou o equipo, colleu o equipo a mitad de temporada, salvouno. No, a mitad, sí, bueno, noviembre, máis ou menos así. por aí, sí. Xa un equipo era rodado e creo que este ano a tendencia era que o equipo fora para arriba, pero bueno, creo que, como decían eles, creo que Gele que fixo un bo papel e que vai a atopar É o mes dos breve, Ivanes, este. Sí. Aí o da Antela tamén era Iván, eh. Sí, Iván. Sí. Sí. Iván Gómez. Y también este es comentarista aquí en la región, la verdad que no estamos tirando piedras pa Si te nuestro chamas tejado. Iván, que vas a tribuna VIP. No, este caso es en ese no, es el muerto a ron, el muerto a ron en ese. Si te chamas Iván, ves a Telemiño, Ah, mal. Malo. Entonces, ¿quién queda? Queda Pibio, queda Rubén García, que también viene al otro y viene aquí. No, ahora fora bromas eu. Quedas tú y Bernardo. Eu desexo o mellor a todos. Tamén me dá moita rabia que destituyan a un entrenador ourensano que traigan un de fora. Sigo pensando o mismo, eu seguirei pensando o mismo sempre, porque vou a defender sempre a xente da provincia. Creo que hai suficientes entrenadores en Ourense que poden ocupar o cargo de preferente, tíos moi válidos, xente nova que sabe moito, está preparada po fútbol de ahora, non como a min, que eu solo podo Solo hai que ver os entrenadores. Pero esta xente que ven ahora co seu segundo entrenador, co seu preparador físico, que saben un montón, son rapaces ben preparados, e aquí na provincia hainos o suficientemente Vamos, válidos. solo tes que ver a Rubén Domínguez, a Javi Rey,. A Fran Justo, que empezaron en primeira regional, segunda e están ahora aí en Entonces, respeto a decisión sí, que toma. pero bueno, aún así, perdón, Manolo, nese sentido respeto a decisión que toma Centes, evidentemente, sí, cada un que faga o que queira, pero eu seguirei defendendo os adestradores e os xugadores e os equipos de aquí. Sí, pero bueno, en ese sentido al final también, joder, también pues eso, la oportunidad también para gente de fuera, yo qué sé, también que los de se puedan ir sí. a otro lado, ¿sabes? Sí, al sí, final no, yo creo que sí. Que al final el entrenador que ficha no lo fichan en Cádiz, lo fichan, a ver, que, es de Porriño, es no, que eu de entendo, aquí al lado, ¿sabes? Eu entendo, que ojalá no Celta xugaran uns ourensanos, a ver si me entendes. Claro. Dirán os de Vigo, pois menudo capullo, pois sí. O abanico está aberto. Y muchas veces también Pero, creces como claro. entrenador cuando vas fuera Sí, de tu zona de confort, pero, sabes? Eso eu estou de acuerdo totalmente. Yo ojalá a Iván ahora lo fichara el Porriño o lo fichara el Portonovo a Iván Alonso, sabes? Que sí, yo, oiches, o Manchester United, a ver si me entendes. Pero claro, por o que eso. quero dicir eu que quero que lle vaya ben a xente aos meus veciños, cos que convivo todos os días. Sí, no, cos que eso te coincido pa tomar entendí, un café. pero quero dicir que no. Claro, entonces, si o meu veciño está no paro e ven a traballar, prefiero que traballe o meu veciño. No, sí, que yo lo entiendo, pero quero dicir que el club al final, ahora, si a él le adecúa. Con esto sígolle desexando o mellor a todo o mundo, que veña que o Centes se salva a categoría, ou que xogue para ascender e que gane todos os partidos. Tampouco, tamén é un pouco a filosofía deles tamén é buscar Claro. xogadores de fora, xa fai un par de anos tuvo outro Es que primero que es de fuera es el presidente. Sí. No, Si o dianteiro é que a ver, aquí si o que máis xogadores de fora, ao final tiro pedras contra o meu tellado, porque máis xogadores de fora ahora mismo creo que no fútbol provincial o que máis está manexando son eu. Pero internacional. Pero vamos a ver. Pero viven en Ourense. Quero moito e respeto moito, pero que tampouco teño de aquí. Por cierto, que me porque cando eu cheguei aos de aquí xa non estaba. Me acabas de alumbrar con lo de jugadores de fuera, mandarle un besiño muy grande, muy grande, muy grande a Sara Santos por el incidente que desgraciadamente ocurrió en el partido entre Estrela Futsal Marín de segunda división femenina, en el que, pues eso, alguien que no voy a ponerle calificativo, porque bueno, no, tampoco quiero ponerme a su altura, pues le insultaba gravemente en un tema muy, muy fastidiado como es el sí. y muy sensible como es el racismo. Pero bueno, como é de noite, estamos nun horario e eu non me gusta quedarme coas cousiñas. Gilipollas hainos en todos os sitios. Sí, no, eso es lo que dije yo en la radio. Sí. Pero que el término es peor que el de tonto de entonces eu creo que ¿sabes? Peor que el de tonto que gilipollas. Esas rapazas ou as rapazas todas que ahora xa saben ben o que fan, o que teñen que facer é rirse deles. No, ella actuó de chapó, porque ella podía montar un número en ese momento, parar el partido, no lo hizo, siguió jugando y cuando acabó el partido fue cuando lo denunció. Pues categoría. Sí. De mucho nivel. De mucho nivel, sí. Bueno, ponemos la clasificación ahí de Primera Futgal y entramos ahí en materia. Ahora nos lo ofrece Guille, Verín sigue de líder, pero perdía esta jornada contra Polígono. Ya me olía que esta jornada Polígono iba a hacer algo grande, ya lo decía yo la semana pasada, veía que ya comenzaba a cambiar la dinámica en el anterior partido. Manolo. Sí, a verdade é que nalgún momento tiña que facer algo. Es un equipo llamado a estar arriba. Exacto, é un no digo equipo que ascienda, pero quiero dicir que es un equipo chamado a estar arriba. Claro, chamado a estar arriba e bueno, pois coincidiu que foi dar a campanada nun gran estadio como é o do Verín, claro, e ante o líder. Bueno, pois nada, desexarlle toda a sorte ao Polígono na súa andadura. E eu creo que ahora pode ser o punto de inflexión e algo que lle pasa ao Polígono durante todas as temporadas é que nas segundas voltas é o mellor equipo e colle capaz de sumar unha racha mellor de estar 14, 15 partidos sin perder. Sin perder. Fue una jornada rara porque perdieron, o sea, no ganaron, mejor dicho, el término es no ganaron de los siete primeros, seis, solo Monterrey fue el único que ganó 0-1. E Nogueira. Nogueira. Nogueira, sí, tamén. Y Nogueira, es verdad, y Nogueira. E Nogueira. Que ganó Nogueira, que le ganó a Belle. A Belle. Pero bueno, no, creo que no estaba ahí en ese puesto antes de empezar la jornada. Entonces, eso, dio un salto, los más beneficiados fueron Nogueira y Monterrey, pero Verín no perdió la condición de líder por la derrota de Belle y Loñoa, que empataba in extremis con golazo de De Guntín a Córgomo, Manolo. De todas formas, a ver, a vitoria do Polígono é moi importante porque si chega a haber ganado Verín, xa casi bota o lazo, eh. Bueno, bueno, queda moita liga. No, escoítame, pero si non chega a haber ganado o Polígono. Ah, que o que No, pa Polígono foi trascendental. 29 contra 13. Serían 13-29. Sí, xa quedaría moi descolgado. Oh, moi descolgado. Eso sí é verdad. Ahora mínimo está a 10 puntos. Que Verín se descolgue habendo ganado, o sea, cuidado no, que falo do sí, do queda moita liga. Enfrentamientos directos. No segundo puesto, no posto sigue estando Velle. Velle ten moitos lesionados, pero cuidado, son lesionados que non son de larga duración, en canto os vaya recuperando. Quitando a Richie. E acaba de traer a Picotas de Caldelao e a Robert de portero. Cuidado, cuidado porque o equipo de Velle e alguno máis. vai dar moita Incorpórase esta semana o porteiro de Arnoia, un chaval que estaba no Arnoia. Sí. Cristian creo que se chama, non? Sí. E posiblemente tamén un outro chaval de Cenlle, pero bueno, son fichajes, está haciendo un equipo. Son fichajes de urxencia porque Ansu está haciendo un equipo neste sentido, sin grandes nombres, claro, pero moi unido. Outro día en Luintra foron, a ver, moi solidario. O sea, foron co que tiña, de feito o Picotas chega de xugar a semana anterior en segunda contra non sei contra que partido xugou, bueno, de xugar en segunda Taboadela. Taboadela, sí. Sí, en segunda co no, Taboadela foi esta semana, foi. No, a anterior, sí. Xa xoga titular en primeira, independientemente de que o chaval o merezca ou non o merezca, que é unha decisión que tomas porque non hai máis. Porque non hai. Non hai, ten 8 ou 9 baixas. Claro. Tenemos por ahí el partido de Purísima con Francelos, Francelos Purísima, que ganaba Francelos en el último minuto con un gol de falta. Pibio, ¿cómo estás viendo esta primera? Está igualada, pero bueno, a ver, sí que le vino bien el otro día la victoria, la victoria del Polígono, pero bueno, aún está a 10 puntos, que son cuatro partidos. Son cuatro partidos que tiene que ganar el Polígono y cuatro partidos que tiene que perder Verín. Es decir, ahora mismo hay una diferencia grande, sí que Velle y bueno, yo creo que Nogueira. Bueno, Loñoa se sigue sorprendentemente manteniendo desde otro ángulo, no os quejéis. Manteniendo arriba, y Nogueira yo creo que también va a estar ahí en la pelea. Está bonita la primera, la verdad, está muy bonita. Manolo, fuimos a ver ese partido el año pasado, ¿eh? Sí, sí. Fue la revancha de Francelos. De Francelos a la Purísima, que le ganó la Copa en el último sí. minuto, la Copa bueno, de la Liga, quiero decir. O ano ascendieron los dos, pero claro, quedó de primero Purísima. O ano pasado, a verdade é que o equipo de Purísima xugaba a un nivel moi alto pa categoría. E é verdad E yo confío que nesta va a hacer lo mismo al final da segunda vuelta. Tiña moi bons xogadores. Hoxe é verdad que lle faltan dous, tres xogadores do equipo do ano pasado, xogadores pa min moi importantes, pero bueno, o que dices ti é verdad. Ahora eu penso que van a coller vuelo outra vez. Suso. Unha categoría igualada, por abaixo sí que se están descolgando varios equipos e os que estamos, pois nada, apretar. Ganou Melias esta semana en Muíños, que sí que foi un resultado. Sí, foi un resultado importante ese, sí. Pa el Zorrilla Team. Nada, vamos a Monterrei, campo complicadísimo, ven o Velle, rival difícil. Nada, nós seguir traballando e ao final é un premio do ano pasado e nada, disfrutalo. Ponme outra vez la clasificación de Primera Futgal, Guille, que le quero preguntar aquí a Dasi. Queda. Por abajo, ¿cómo está la cosa? Bueno, creo que Muíños non ganando o partido outro día, métese con 15 e está nesa terra de nadie, Ahí lo tenemos. igual que Allariz. E bueno, creo que hai Ahora se ha igualado, porque claro, sí, con Melias, con estos últimos resultados de Melias... Melias le fai Mela va un punto. Por eso. Ahora está con 7. No, y desde que está Zorrilla lleva 7 de No, leva 12, ¿no? 6 de 9. 6 de 9. Leva creo que tres partidos. No, ganou dous, perdeu co Verín. Sí. Perdeu co Verín en casa. Sí, sí, pero un equipo de abaixo. Perdió dos y ganó dos. Perdió dos y ganó dos, son 6 puntos. Pero está sumando con ese promedio. Claro, a decir, levaba 2 meses un punto. É dicir, que ahora sí que se está metendo nesa loita, sigue moi descolgado Maside, que sí que está indo en caída libre. Maside está como el año pasado, pero despois remontó. E creo que aí está a clave de non meter máis dun partido entre os os que están ahora mismo no descenso, non? De que non haya máis dun partido, porque sí que logo remontar dous partidos que ahora estás aí abaixo é máis complicado. E creo que si eres capaz de ir sumando, aínda que sean rascando puntos, empates e tal e cual, Vai haber moitos enfrontamentos entre os de abaixo e eu creo que ahora mismo dende Muíños, que non se despiste moito, porque como gana un partido esta semana, ganan Telas, estás a ir mirando para baixo outra vez. Va un pouco de rachas, por ejemplo, Allariz. Allariz, por ejemplo, había ganado tres partidos, ahora vuelve a perder, le hizo daño el 5-1 de la semana pasada y ahora perdió en casa otra vez. E ahora vai ter esta semana vai sí, ter un partido complicado, sí. Un partido complicado. En Velle. En Velle, porque aunque Velle teña baixas, sí. o campo de Velle. Yo os de Vilamartín, sin facer ruido, mira onde están xa. O Córgomo. Sin facer moito ruido xa están aí, eh? Bueno, supuestamente iba a estar máis arriba. Sí, pero bueno, pero ahora que levan unhas semanas que onde está o Córgomo con 20 puntos xa. De feito, pa min eran os favoritos. Volvemos aos números do ano pasado, máis ou menos, eh. O ano pasado, perdendo 39 puntos, xugabas a fase de ascenso, eh. É unha barbaridade. Sí, pero hai que darse conta que o ano pasado Antela tamén ganou a Liga con 82 puntos. Ganou. O mellor este ano o ascenso directo igual está con menos puntos que o ano pasado. Sí, pero por o promedio que van levando hasta ahora, ou moito cambia, ou esta liga tes un margen de 39 puntos se xogas a fase de ascenso, eh. Sí, que é moi grande o margen. Cuidado. Ao final tamén está apretado. En números de partidos perdidos son 13. Sí. Que me acuerdo el año pasado con que se salvó, pero creo que non sei si llegaría a 30 puntos, eh. 20 algo, o mellor pode ser Sí, creo que sumara 26 ou 20. Por aí. Eu digo, por eso, eh. Eu digo a fase de ascenso, mira, a fase de ascenso o ano pasado non me acordo, non 50 e algo, quen xogou 54. Sporting Celanova e o Polígono. E Polígono. Entraron con 56, 59, por aí. Polígono creo que perdeu 39 puntos a final de liga. Bueno, pero el año pasado es distinto este año, eh. Bueno. El año pasado estaba la Antela moi descolgada, sí, pero igual, o sea, pero igual, os números da xente que vai xugar a fase de ascenso van a ser eses, e se non acórdate. Cantos puntos leva o líder? 26, claro, está. 26 de cuántos? Pois van 12 jornadas de 36. Claro, pero porque este año la competición es muchísimo más igualada que Pero por eso que estoy estos tres o Perdeu cuatro 10 puntos xa, de 36 xogados, perdeu 10. 26. Pero tú date cuenta cuando jugó el Centez con el Nogueira, hicieron 60 y tantos puntos claro, los dos. Pero mira, pero perdeu 10 puntos de 36. Sí, de un tercio da liga, eran 12, os números os números do ano pasado. Vas a xugar unha fase de ascenso perdendo ao mellor 36 puntos, que é unha locura. Porque ao final xogas, son 18 equipos, non? Xogas 34 partidos, sí. De 34 partidos podes perder 13, que é un margen grandísimo. Por eso che digo que os equipos, inda que estén aí Muíños ou inda que este aí eses con 18 puntos, si arrancan e fan unha segunda volta como fixo o Polígono sí. o ano pasado, chegan. Bueno. Chegan ou a ver, ou ahora cambia moito o tema, hai 4 ou 5 equipos que non volven perder sí, máis. Bueno, pero sí, pero bueno. si seguimos cos números que hai hasta ahora, que tes un margen de Pero tendrían que facer o que resta máis unha segunda volta de líder. Claro, falo ahora de que si como sigan perdendo eses partidos, no, claro. como lle esta jornada que non ganes e os de abaixo che ganes, a estar mirando pa abaixo. O ano pasado Antela, o exemplo é, o ano pasado Antela vai como este ano o Rayo 21. Sí. Sí. Unha cousa parecida. Pero Y eso que empezó no ganando el primer partido. Exacto, sí. O sea que mira. Y luego solo le ganó precisamente el Maside, que fueron sí, puntos importantísimos para el Unha Maside, victoria e un empate. Porque estaba abajo y justo le 4 puntos de 6 lle foi ao Maside. Le ganó el Maside 5 puntos de 6 a la Antela. Mira lo que es el fútbol, eh. Claro. Eso no. Que nunca sabes. Sí que está máis igualada Por eso me gusta tanto. E creo que o mellor incluso este ano incluso si perde máis puntos igual tamén entra no playoff porque ao final hai máis equipos. Vamos a por la quiniela, comenzamos por Pibi Oloño a Maside, precisamente. No, tal como está Loño A, Loño A. Loño A es que está increíble, ¿eh? Sí, está muy bien. Lo del salto cualitativo ha sido tremendo. A ver, que ha tenido buenos fichajes, pero quiero decir que tampoco que ahí la labor también de Ribo ha sido muy buena, ¿eh? Luan, que non conocía, vin outro día contra Peroxe, a verdad que fixo Martín, que vino de Centez. Sí, e ten aí bos xogadores. Benji, que le está, Benji está a un nivel muy Benji grande, Ferri. Yo creo que Benji está también le ha dado mucho con la Benji vuelta. está igual para dar un cambio de categoría. Un salto, eu creo que sí. Eu vino contra o Velle, cuidado. Benji é moi bo xogador, é un xogador que ten gol. Me consta que é un rapaz que las lesiones le están respetando. Exactamente, está respetando. Que otros años pues tenía lesiones importantes como la de Alex, por ejemplo, que sí. tal. Sí, Benji está a un bo nivel. Xa acabou o ano pasado ben e este sí. está Que aproveite Ribo, venga, pa diante. Sí. A Perosa Nogueira. Pois creo que Nogueira ahora este resultado 3-0 que lle na casa vaille servir pa seguir sumando e meterse aí arriba. Pues mira, te tocó el Velle Allariz, que justo es el partido que va a ter. Pois eu aí vou apostar por un X, creo que están os dous equipos aí, fala aí Manuel das baixas, Allariz tamén depende moito de si xoga Beto, de si como están, tamén andan aí, bueno, un X. Que dice el Manolo? A ver, eu vouche. Irás al partido? Non. No, xogo ao Celta. Xogo ao Celta, claro. Por eso te lo preguntaba, a ver qué me decías. No, vou a Balaídos. Pero, a ver, eu creo que gana o Velle, evidentemente. Vai a ser complicado, sí. Máis complicado que fai un mes, sí. Máis complicado que fai 2 meses, sí. Pero ao final os que xogan teñen ficha, así que Claro. tendrán que salir ao campo, correr, dar o callo e facer o mellor por equipo. E corren. Como ves tu partido, Xurxo, contra Monterrei? Pois un partido complicado, eso sí, ven de ganar ya a Allariz no minuto 90, pero bueno, sempre ir alí sempre é un campo difícil. Ese, bueno, con eses fichajes todos non sei como xogarán, pero bueno, nós salir a puntuar, a facer o mellor posible e si sumamos, pois benvido sea. Pois te va a tocar O de Xurxo. Monterrei ante la B. Home, a ver, eu a Xurxo e a Carrasco pois son dous rapaces que lles quero moito. O partido Eso es en el plano sentimental, pero objetivamente. No, eu sempre falo, logo sempre falo obxectivamente, o sea, o que hai é e non por ¿Le está resultando bien los jugadores portugueses a Monterrey? Sí, a verdade é que sí. Están dando moi buen rendimiento. Estanlle dando bo rendimento, é un equipo potente. Eu o que me di este é que ogallá sacaran un bo resultado, pero a verdade é que é complicado. Que quieres, que me enfade con el Feliciano? No, eu a min Feliciano dame igual. Un saludo a Feliciano, un grande. Eu penso que Monterrei Eu penso que vai ganar Monterrei. Bueno, xa, esa hora ya no estará. Costoulle dicilo, eh? Sí, Está sí, costou, costou, costou. Porque non quere que Xa, quere, Porque, a ver, enfréntase a, non polo equipo, senón porque eu a Xurxo e a Carrasco téñolle un cariño especial e me gustaría que ganaran. Tuviste a Carrasco ese de entrenador? No, non tuven a ningún. Non tuven Sí. oportunidade Pero lo de conoces, adestralo. a Carrasco. Sí. E sí me gustaría, non agora, cuidado, que entrene o Antela B, que entrene outro calquera, pero que me hubiera gustado adestralos, sí, porque o fútbol que fai, por exemplo, Xurxo e o fútbol que fai Carrasco xunto con algún outro que son compañeros Te gusta la gente rápida, eh? Te gusta la gente de banda. Me gusta a xente como eles. Bueno, sí me gusta, fue una buena definición. Le va a tocar a Pibio el Brollón Maceda. Brollón Maceda. Pois si le pregunta Manolo Valcárcel, que me va a decir? No, Dos, claro. Mi compañero va a decir Maceda, pero Contigo ya tengo más duda. Yo creo que va a ganar Brollón. Pues Brollón, Maceda, Brollón. Manolo, ¿qué me vas a decir? Bueno, debut de Joel, que no creo que no hemos dicho el nombre de Joel, segundo entrenador de Centez, como entrenador de Maceda. De Maceda. Eu xoguei no Maceda. Sí. Que queres que che diga? No Brollón non te chamaron? Es verdad, y si te llaman de Brollón para entrenar, vamos. Pois prefería que chamaran a alguén de Lugo. Mas é coherente cara a súa vez. Porque se eu son de Lugo, gustaríame que lle dieran oportunidade a un entrenador de Lugo. Sporting Carballiño Verín. Uf, pois un partidazo, a verdad. Verín creo que xa se ten que puntuar, non? Campo moi complicado. Non pode ser líder e estar 2 semanas sin puntuar. Eu creo que vai ganar Verín. E Víctor Gallego ante Ante Verín. Bueno, Víctor ten moitos ex equipos. Moitos, moitos equipos, claro, moitos equipos. Estás preguntando a min? Claro. Ah, a mí se vou apostar por Sporting Carballiño, por un. Hombre. Ese campo é moi complicado, Ceira. Sporting Carballiño, un partido que lle vin, cómeteme un poucos errores e os errores dos demais, Bueno. castígate. Se o Víctor cumple a lei Igual do ex, que la pichichi. Igual empata. Polígono Muíños. Outra mía tamén, Polígono Muíños, tío. No, creo que é que son dúas rachas, viñan os dous unha mala e o la Polígono esta victoria vexo máis favorito, eh. Voulle por un, que me perdone Muíños Miguel también está ahí en el tobogán, eh. Empezó empatando todo, luego parece que sale y cuando menos te esperas vuelve otra vez a perder. Os dous expulsados, ten as baixas de dos Sí, los dos expulsados, sí. É dicir, bueno, tres, porque o, bueno, Diego é igual, aínda que non este, está fora, eh. Pero os dous xogadores sí. Xa. Claro. Bueno, eu creo que vou por un 1. Bueno, pois un 1. Nos queda Melias Francelos. Ah, Melias, Bueno, Es que este así non se o podo dar, Claro. No, a ver, decir. da igual, pero Francelos tamén son un colega de Damián, entonces Os igual tres, claro, Bendecido claro. Damián. Bendecido Damián. Os tres puntos de Melias e Muíños, pero eu penso que, a ver, si Damián está fino, porque claro, o xogo de Francelos todo depende de Damián. Sí. Sabemos que se vai estar alí, pim pim, xogo directo, si Damián está fino, cuidado. Depende de onde pinche o DJ Code. Cuidado, eu apostaría por Francelos. Eu quero que perda o Melias, porque a semana pasada quixen que perdera e ganou. Entonces, sei que o Furri alegrouse moito, pois voulle que perda outra vez a ver si me volvo a equivocar. Pois a ver si non te condiciona el verde de tu jersey. Bueno, te puede condicionar de las dos maneras. Precisamente, es que te lo he dado O Furri, cor como purísima. O Furri sabe que eu son gafe, entonces cada vez que lle bota maldición ganan, entonces quero que perda. Cor como purísima. A ver, tal e como está ahora a dinámica dos dous equipos e o campo Do Córgomo de Vilamartín, vou a poñer favorito a Córgomo por falando do que creo que vai a pasar. Que me gustaría a min que pasase? Con todos os respetos a Rubén e a Iván, que son amigos meus, que eu quero que gane David Valcarce, pero creo que non vai ser así. Que gana Córgomo. Sí. Captain Jack. Sei que David vai salvar o equipo porque traballan como bestias e meréceno, pero este domingo ten é unha pedra difícil esa. Regresamos despois de la publicidad. Nos vamos a segunda Futgal, ya nos pone la clasificación Guille. Y veremos a Rayo 21 pues ahí espectacular, y 12 de 12, 36 de 36, Pibio. Intratables, intratables, es el titular que le hay que dar al Rayo 21. Y nada, en plan, ahora si esto sigue así, ya hay que hacer cábalas en qué fecha va a ascender. Que eso, qué fecha van a conseguir el logrado ascenso, pero ahora mismo lo que hay que decir de ellos es que intratables. Suso, tú también lo ves en primera ya? Sí, vamos, sácalle 11 puntos a Paderne. A verdad que non vexo a Rayo 21 perdendo 11 puntos no que queda de liga. Así que el tema es dónde ves pinchando a Rayo 21. En Seixalbo xa xogou, non? No, xogou na casa. Xogou na casa, sí. Seixalbo, Piñeira, non sei se Moreiras ou mellor aí, pero claro, pinchar que chamas a empatar. Non, a perder. Claro, o perder, pero bueno, despois claro, ten que vir os de atrás. Ahora vouche facer unha pregunta de outra forma. Donde ves pinchando catro veces o Rayo 21 No, claro. pa que non ascenda? Claro, que ese é o tema. É que os de Y que atrás los demás ganen todos. Os de atrás che ganen. Porque los demás están irregulares. Seixalbo también estaba ahora yendo para arriba pinchar un partido. y pierde con Pabellón en casa. Ao final é moi complicado acabar toda a liga sin Sí, perder, claro. Claro, No, y más en una liga joder, que hay que poner en valor que esta es una liga que ha aumentado el nivel, que estamos Sí. hablando de una primera, Pero una primera regional B, no de una segunda. Dos que están na mitad da Futgal, tabla, non creo que lle ganen ao Xa xugo ao en Viana. Rayo 21. En Viana creo que non. Non, bueno, pois Creo, non sei. Para min, é dicir, o Rayo 21 pa min sempre foi o favorito antes de empezar a liga, sempre o Sí, dixen. pero é lo que decimos, Manolo. Pero, donde pode Favorito, pinchar? Pero 36 de 36. Donde pode cuidado. pinchar, Luis? Esa é a túa pregunta. Donde pode pinchar? Pois en un campo de lo que En Viana. En Viana, no sé, la Rúa. No, en Viana. En un campo de esos. En Viana De lejos. É un campo pa poder que pinchar puedan o Rayo ir. 21. Digo, mientras esté en competición, a lo mejor después, claro, No se pueden dejar ir al final. No resto non, home, no Pero mientras esté en competición. Non era mala idea. A ver, eu vinos varias veces e Que lo tienes al final. Sí, a falta de tres jornadas. Xa que van no, aí xa estarán ascendidos. Sí, ó. Pero Pois mira, de a falta de tres xornadas estar aí na pomada, na crema. O Rayo vai ascender fácil. Sí. Porque non xa por méritos del, evidentemente, pero os demais non han chegado aí. Non han chegado. No. El non vai a perder cinco partidos de aquí a final de liga e os demais non os van a ganar todos. No, está claro. Bueno, ¿qué tal te fue este fin de semana? Ben. Ben, estuve vendo o Coles Rocas, o Coles horrorosos, moi mal, pero non moi mal, moi mal porque eu onte estuve no entrenamiento. 1-4. Sí, estuvemos alí falando e os equipos empezan xa a facer no vestuario. Si o vestuario non funciona, no verde non ganas. Eu creo que o problema que ten hoxe, ao mellor estou falando cousas que non se debían falar, é ese, que primeiro hai que facer o equipo aí dentro, e cando teñamos o equipo feito aí dentro, bueno, pero tamén salir fora e intentar ganar. En la lanza a favor de los jugadores no. cuesta. Hai que ser claro. Que empezasteis con un equipo casi a finales sí, de agosto. Pero mira, un equipo que non se conocen los jugadores. Sí, pero claro, que no es lo mismo que bueno, que ya del fútbol provincial, pues a uno, a otro. Ya, es un equipo nuevo que no sabes por dónde va a salir. A actitud dice moito, tío, nestes. Que a veces o de non conocerse é bo, porque non hai nin prejuicio, nin hai tal, e empezar despois a hacer. Pasa que cuando empieza a hacer frío y cuando empieza a hacer lluvia, esos son los meses en que consiguen los resultados. E pois o Rocas, bueno, o Rocas, bueno, como sempre. Bueno, el Rocas al final tiene a Johnny arriba, tiene jugadores que te matan. A ver, claro. Fixo máis ou menos o que nos esperábamos, o Coles non fixo o que tiña que facer pa que nós non nos fixeran o que nos esperábamos. Non sei se me entendiches. Bueno, un equipo... Entonces cuando Manolo, é un equipo en construcción, é o equipo en construcción de toda esa categoría. Sabes que foi un equipo que se fixo, por decirlo de alguma maneira, a última hora. É difícil. É que se conseguiu facer. Exacto, é que se conseguiu que salga a competir. E logo, bueno, pois hai que ter paciencia con Bernardo, que sabe, en fin, igual foi a primeira levalos victoria, sacar o equipo. Exacto, e sacar. Sí, no, evidentemente, sacar o equipo foi un logro. Claro. Vale, porque aí hai, o sea, e despois o traballo dos directivos, claro. O traballo de Bernardo, sí, é superagradecido, decía yo onte, é superagradecido aos xogadores de que viñesen, claro. De que se comprometan, e tal. Que pasa que despois hai que... Xa. Qué pena que no tengamos el gol del portero, de Paderne, de Martín, de portería a portería en el empate 3-3 contra Toén, de esos goles que pocas veces se ven, Pidio. Sí, muy pocas veces. Pero bueno, alguna vez se ve. A No. veces dá. Hai aire. Saque de puerta e... Saque de puerta sacó y bueno, fue una cesión, típico balón que le pasan al portero Y golpea. despejó, golpeó y fue dentro. Sí, sí. Ah, non é fácil. No sé si se lo marcaron a Croyo, pero después se lo preguntaré. Pero... Non é fácil. A ver, é máis fácil Ai. Paderne que en Coles, por exemplo, non? Ou que Sí, bueno, el campo facilita, pero así, creo que pero aún así, es de estrechas dimensiones. Sí. Pois, se son así, No, goles de portero. hai que darlle alí, eh. Hai que ter bo gol. Aquí estamos acostumbrados a Pachi. Sí, hai que ter bo gol. Hai que darlle alí, eh. Me acuerdo también un gol del portero de Arnoya, pero no sé si era Borja o era otro, que había marcado también cuando estaba Iván, creo, cuando estaba Iván de entrenador. Vilariño 2, Cortegada 0. Sí, a ver, Cortegada sí que ten esas baixas sensibles que vaille costar arrancar, e Vilariño intratable, é o único que lle pode seguir un pouco o pulso a... No, pero que ganó ya el partido. Sí. Sí. Sí, por eso. Vilariño é o único que lle Que pode Cortegada seguir está o pulso. colista, eh. Cortegada es mostrar. A ver, ao final... Cortegada Se está hundiendo. O ano pasado Raber dáballe moito, xogadores que marchan pa Pontedeva, ao final son baixas. Que van pa Francelos, outros que andan Cañi, por Ribadavia. Over. Creo que Eu vin a segunda parte ali. O tema está que o relevo de Cortegada non hubo esa transición aí no medio e ahora claro, estánse atopando de golpe de que te vas a rapaces moi novos, tal, e queda Azucarillo, digamos que é o referente. Home, eu recordo cando estuven alí e eran 13 xogadores de alí, 13, e calquera deles era titular. É dicir que a diferencia. Y hace 20 años estaban en preferente con Sí, gente de allí. claro, sí. Cuando estaba jugando Manu allí, estaban en preferente. Estaba Juan, estaba... Claro, con todos esos. Claro. Tenemos por ahí el Moreiras 3, Viana 2, los goles de Moreiras que nos pasaban gentilmente y se lo agradecemos. Ahí en este partido que se disputó el sábado y que la Sevillana le plantó cara a Sí, Moreiras. Moreiras, eso, que aínda que sea recén ascendido, pois está mostrando que vai querer loitar por ese playoff de ascenso e pensaba que Viana que sí que iba a estar máis arriba. Pero bueno, queda moito e sobre todo vemos que Viana fora que lle costa. Sí. Ahí está el gol, uno de los tantos que marcaba Luis Pumar y 3-2. Sí, o Moreiras ten un bo equipo. Sí, ten un bo equipo, sí. Ahora mismo sexto con 21 puntos. Sí, e claro, si pudera contar cos que lle faltan, Sí, é verdad, tería un equipazo. Pero bueno, está aí na loita, non hai que Sí, sigue descartalo. aí sin descolgarse. Por plantilla ten un señor equipo, ahora, Sí. claro, ten lesións, ten Sí. tal, pero ten Senén, ten Aitor, os ten que lle faltan son Senén no va a jugar en toda a temporada. Ten a Noel tamén, Claro. Tiene a Noel, tiene a Saúl, Ten a Marcos de porteiro. Tiene a Marcos Prada de portero, que es un portero de primera, xogando top. primera. A ver, ten unha plantilla pa Claro. Sí. Pa dar y tomar. Con xogadores que, de bueno, primera. Tiene a Pascu. É o de sempre. Tiene a Pascu también, que también en primera es un jugador de primera mundial. Lesiónase 4 ou 5 e tócache na peor o Sí, sea, no nos peor calendario máis directos estás. Ya. Estás fastidiado. Estás vendido. Pues venga, vamos a por la quiniela. Paderne Vilariño, partidazo. Sí, pois é un gran partido. Aí Vilariño non pode deixar, si quere estar seguir aí, non pode fallar. Eu penso que vai gañar Vilariño. Cortegada Moreiras. Uf, a ver, a min, eu vin alí o Cortegada, non me disgustou, para nada, por lo menos cuando tal, pero bueno, o Moreiras, eu creo que vai a ganar Moreiras. Pois venga, Moreiras, Viana Seixalbo, Pibio. Viana. Viana, claramente. Ese campo é moi complicado. Uf, a mí no me parece tan claro, pero Seixalbo al final. No. Suso, tú que dices? No, eu creo que vai ganar Seixalbo. Ao final, ese, aunque o campo este mal, ese campo es fútbol complicado, directo, sí, pero bueno, Seixalbo. Fútbol directo de Seixalbo. Eu se queres preguntar a mí, dígoche un X e xa está. Pabellón Arenteiro B, pa ti, 4 da tarde. Domingo. Pabellón Arenteiro B, eu creo que vai ganar Pabellón. Bueno, el Pabellón despois de ganar en Seixalbo 1-2. Sí. Eu creo que van agora motivados con esa vitoria. Cenlle Rúa. Cenlle. Cenlle. Si están na sintonía de como se xoga alí en Cenlle, eu penso que debería ganar Cenlle aparte que teñen que espabilar. Que creo que le van a mejorar el campo. Non é difícil. Xa, non. A ver, non é difícil bueno, a ver, Faranlle un campo sintético. Que va a hacer un campo sintético como Dios manda, así, que eso le va a beneficiar. Así, sí. Ahora mellorar ese non. Ahora que lle fagan un ben merecido teñen, que é un dos clubs históricos da provincia. Sí. Eu desde que teño uso de razón, o igual que Cenlle, sí. por lo menos alí no bar da Cal, o nombre de Cenlle sempre. Igual que Atlético Vilariño, que tamén un dos pioneiros, que tamén ten, pois. Pois a ver que me dices deste Piñeira Rayo Valericano. En Piñeira gana Piñeira. Suso. Pois creo que non xogan no campo de Piñeira porque van a jugar en Xinzo, non? Son o sábado á tarde. Sí. No sintético. No sintético, pero bueno. No. Piñeira sí que ten a lesión dun central que pa min é o mellor da categoría. Sí, ¿quién es? Gastón. Pues le mandamos de aquí también mucho. Pero creo que van ganar. Pues venga, por gana Piñeira. Rayo 21 Caldelao. Va a ser el sábado a la tarde, ás 7:15, creo. Hablo de memoria, Pibio. Intratable, ganan los intratables. Manolo, que decimos? Home, eu creo que Seguramente, los dos Manolos? Seguramente irei no ver, casi seguro, irei no ver con meu amigo Marcial. E, home, é que vamos a decir de Rayo 21? La que liaste el sábado, el domingo. Por qué? La ficha. Digo, joa, toda a foto, quero dicir que A ver. despois me callo a mí, pero A ver, tú sabes que eu fago as cousas e moitas veces, inda que sea de risa, hai xente que o toma máis. Ya o sei, E tal. ya sei. Pero foi curioso porque mándame unha captura de pantalla de un acta dun partido na que salen tres xugadores que están en Velle. Que en eses momentos tiñan. según acta, xugando en Bueno, Nogueira estaba vendo. Sí, xugando en Caldelao, estaban comigo vendo A clonación humana, tío. Entonces mirei pa eles e digo, mira, pero vos que facedes aí, que si te... Entonces por a coña quitamos a foto e dixen, ah, bueno, hai cousas que solo vendo se creen. Bueno, despois sei que foi un error, non sei si do árbitro. Sí, esos. Pero bueno, ou un error informático, o que sí é certo que o Caldelao xugou con todos os xogadores con ficha Sí, debutaba Brais completamente legal, foi máis debutaba el portero Brais e debutaba Meji Sí, foi e non sei si tenían outro fichaje máis, pero bueno, sí, ellos dos seguro. No, sí, foi máis anecdótico que Sí, bueno, pero é porque che coincide que eu estou vendo un partido que é Nogueira Velle, porque fun a ver o meu fillo ao Luintra, que por certo o Nogueira gustoume bastante. Estaba alí, pásame ese WhatsApp, e miro pa miña izquierda e digo, pero si o fillo do Núñez, o fillo do Ligio está aquí ao meu lado. Estes dous son os outros dous. Entonces foi máis que nada. Venga, vamos rápido que si non nos damos pola tercera. Taboadela Coles, como ves tu partido? Pois é un partido que un porcentaje moi alto de salvar de que se salva o Coles ou de que dé un puñetazo na mesa, como se dice, puntuar ou mínimo, o sea, mínimo puntuar en Taboadela. Toén Rocas, Pidio. Toén partido igualado. Moi igualado. X. Pois venga, X. Rápidamente, antes de pasar a la tercera Futgal, ponemos ahí las clasificaciones de veteranos. Ya nos la ofrece ahora Guille. Ahí está la primera división, que es el segundo escalón, y Gresade, que está de líder, seguido por Francelos. Pasamos División de Honor y a Clinic, que no cede. No, non cede, bueno, sí, supuestamente sí, o esperaba. A mí o que me está A Clinic Sardigal, que hai que decir el nombre sí, completo. Enteiro. Bueno, e o que me está sorprendendo é que está aguantando bastante o Sporting Celanova. Ostras, segundos. Sí, está segundos. Que aí hai equipazos, aí está Loñoa, está Monforte, está Vilar, está Vilar que viene desde abajo. Eu creo que o tema está en que cando o Sporting pinche, cuánto lle vai durar, porque foi o que lle pasou o ano pasado. Está Xinzo, aí cuidado que Xinzo tamén viene fuerte. Ah, e logo tamén está aí Loñoa. Bueno, Loñoa sí que está un pouco máis abaixo, pero bueno, Monforte tamén sempre está aí metido. E o tema está no Sporting de cando tenga mala racha que sea corta, que non sea como o ano pasado que colleron, bueno, al final deixaste levar e non tes tal. Pero bueno, este ano están con máis ganas, están sabendo que lle poden Vilar está en el de primera, que se me había ido a mí la olla, ¿no? Deme o Atlético o River. Por eso, ahí está. Bueno, está bien competida. Pasamos a la segunda de veteranos. Ahí está, nos amplías un poquito, Guille, como hiciste antes. Y ahí tenemos a Boado, veteranos en el grupo 1 de líder, seguido por Barbadás y Bande. por Bande, tus paisanos. Manolo. Sí, non sigo moito. Seguro que te ponen la plantilla del Bande y conoces a todos. Home, pois sí, home, claro. Pero bueno, alégrome de que estamos de terceiros. Vale, pois de terceiros, pero empatados co Barbadás. Y en el grupo B subimos un poquito para arriba, Guille. Ahí los tenemos, Rayo Celanova, Dasi. Sí, bueno, está aí o precio Óscar aí que parece ser que está de... Pero Óscar juega. Óscar juega, claro, claro. Hombre. Un dos, delantero Pichichi. Un dos mellores, sí. Delantero Pichichi, no? Equipo, delantero sí, Pichichi. Sí, un dos importantes. Grande el presi de Celanova. Bueno, levan tempo competindo bastante nesta, creo que é o terceiro ano que están nestas ligas. E bueno, eu creo que está o equipo que está pa unha categoría máis. E mis paisanos que están cuartos a barra, verdad, Manolo? Aí está. Barra. Ahí están. Sí, señor. Pues quitamos ya los veteranos, ponemos el femenino un momento, aunque esta semana no va a haber liga, cosas raras que ocurren, no por esta semana, que seguramente pues por el parón de selecciones, pero juegan en el puente, no juegan el 14 y vuelven a jugar el 21. Queda así un pouco descolorido. Esa é a miña opinión de xugar en puentes, en carnavales, en navidades. Sí, porque en Reyes. yo hubiera sido mejor jugar el 14 y no jugar el 7, que al final son unas fechas muy complicadas. Neste tipo de fútbol que amateur, xa sabes cal vai ser a miña opinión. Lo destacado, que Escuela de Fútbol Femenino Rosalía sigue de líder, ahí tenemos a una de nuestras representantes, Arenteiro es noveno y en tercera, Gallega. Pues Centés, que llega al parón con 15 puntos en segunda posición y volviendo a ganar un partido fastidiado contra Valladares, que era segundo hasta este momento, remontaban en la segunda parte y ganaban 4-3. Nos vamos a la tercera Futgal Grupo 1. Ponemos ahí también la clasificación y tenemos a Centro de Deportes Barco B y a Vilamarín comandando la tabla, Pibio. Sí, el Barco B ahí con Ariel, que eso es en plan de otro nivel, le está dando muchísimo y bueno, ahí están los resultados. Tener jugadores de esa categoría y de esa calidad, pues ahí está. Suso, se han ido un poquito los dos primeros. Queda Rabaldo a 4 puntos, aunque bueno, sea aún en predisposición buena. Partido. Ribadavia Atlético viene desde atrás, Salamonde también está ahí, veremos qué pasa con Trelle. Sí, eu creo que Barco B e Vilamarín xa teñen o seu puesto asegurado, sea un primeiro e un segundo. Falta aí... E despois hai outro para o terceiro, Arrabaldo, Ribadavia e Salomonde. Xa descansaron, eh? Sí, si aquí hai aquí un factor que va a comenzar ahora, que es el factor de no nos jugamos nada. No, y luego, que va a repercutir mucho la clasificación a partir de ahora. Arrabaldo ten un partido menos, igual que Ribadavia Atlético, que están con 10, xa descansaron e bueno. E logo a estrategia que pode montar o Barco, eh? Bueno, hai que, se o barco sigue aí. Sí, pero bueno, hay que ver el barco, por ejemplo, Ariel ahora se está rodando, pero me imagino que acabará jugando con el equipo de tercera federación. Eu si son adestrador do Barco, os 7 últimos partidos que teña na casa, xógos en Calabagueiros. Xogo en Calabagueiros. E teño o ascenso asegurado de primeiro. Bueno. Si son eu o adestrador do Barco, eu o faría. De todas formas, si Ribadavia, Salamonde, Trelle, ojo co Amoiro e co Ourense B. Sí, no, el Ourense B pa mí se tapao. Que tanto o Amoiro como o Ourense B teñen o equipo pa terceira. Le penaliza que, claro, cuando juegan fuera de casa, pues muchos jugadores no pueden ir. Non poden ir. Claro. Que ademais fan un bo fútbol, que eu creo que vos lo dixen aquí sí. algún día, eu vinos, creo que dúas veces xa e non me disgustaron. Vamos al grupo 2 definitivo. Es la clasificación que nos queda y Vilar de Barrio que se pone líder, Pibio. Sí, bueno, sorprendentemente, para mí, bueno, sorprendentemente no, porque compiten muy bien, en plan, saben controlar muy bien los tiempos del partido. A nosotros nos ganaron por eso, por saber competir muy bien, por saber cuando estaban apretados por parar el partido, y bueno, ahí está el resultado. Después, bueno, está Bande que viene de una derrota muy dura contra el Lobios, 4-0, y bueno, ahí pues ahora estamos y nosotros, está Outomuro bueno, va a estar bonita y a ver si nosotros contra el Allariz B damos seguido por este camino, con esta racha y podemos tener un buen parón y después acabar el año jugando en casa contra el Outomuro y acabar en puestos de playoff, que ahora mismo pues la clasificación nos dice que podemos conseguirlo. ¿Cómo ves tu partido esta semana? Pues es un partido... Juegas en sábado, ¿no? Juego el sábado a las 4 en Allariz. Ah, contra Allariz B. Sí, independientemente de la clasificación de la Allariz, todos los, en plan allí es un campo que, bueno, para mí es de los campos sintéticos que más gusto da jugar allí, en plan es un campo que cambiaron el césped hace 2 años y es ancho tal como a mí me gustan y los chavales los veo, la verdad que los veo muy, muy, muy motivados y con ganas de seguir. Y en esta te enchufaron ahí todos los pesos pesados, ¿eh? Marco Pibe, Marco Pulpi, sí. Marco Pepi. Marco Pepi, Marco Codeso. Y Marco Libélula. Sí, sí, la verdad que los chicos están enchufadísimos. Me encantaría que se pudieran grabar las previas de los partidos, de ver cómo hablan ellos, lo que sí. transmiten, de verdad que es un lujo el vestuario que tengo. Susiño. Pois nada, Vilar de Barrio, que igual ao principio están aí sí tus que amigos aí pisando sí. fuerte este año, eh? Igual sí que sorprende velos aí, pero bueno, conocendo o seu, non dudaba deles, a verdad, teñen un grupazo, teñen bons xogadores,. Teñen a Patrao, que arriba marca as diferencias con Óscar. Impresionante, eh? No seu campo son moi fuertes e eu creo que van seguir aí todo o ano. Le amargó el debut. Sí, bueno. Sí que estaba un pouco, creo que mellorou o aspecto defensivo, pero que estaba lastrando, leva varios partidos sin encaixar. Eu pude ver outro día contra a Boli e a verdad que foron moi superiores. Digamos, cos fichaxes que ten, si é capaz eso de mellorar, sobre todo nos enfrontamentos directos, non encaixar, e pondo os que está, bueno, Pibe vai a marcar goles sí ou sí, a ver como chega a Code, e bueno, si hasta marca goles Pepi, pois ten todas as opcións. Ya sabes lo que te voy a preguntar, lo que más me sorprendió de la lo que más me sorprendió de la jornada, no porque el Lobios pueda ganar en casa, que al final en casa es un equipo fuerte, pero 4-0 a Bande, que Bande estos 2 años nunca había demostrado esa debilidad. O sea, en ningún partido. Sí. Bueno, antes de responderche, felicitar a Pibio por esta remontada que está faendo. Gracias a ti. Fuiste quien puso as pilas. No. Mira, eu creo que a remontada de Pibio ven, primeiro por ter paciencia. Segundo, por algún fichaje que se fixo, sí, pa completar ese equipo. E terceiro, por a psicoloxía de grupo. Sí. Vale? É dicir, eles resetearon e dixeron, nós vamos por o mal camiño, hai que unirse. Referente ao partido do Bande en Lobios, mira, cando vas a Lobios, partido evidentemente, dos que alí pois tiran de nivel, e vas sin ir co cuchillo entre os dentes, vas te encontrar un equipo que non che vai dar un balón por perdido, vas a perder todos os duelos, e se vas con medo, que é o que pasou, xugar con medo. E juegas contra un equipo que está motivado, que va al 200%. No, e aparte Lobios sempre... Y que tiene un goleador que es un goleador que... Sí, pero mira, sempre pasou, é dicir, Lobios ten unha cousa, que si Lobios lle gana ao Bande, xa ten un cuarto de liga tal, e non é só contra o Bande, equipos que eu entreno tamén van co cuchillo entre os dentes. Sí. E iso é o que hai que facer. Eu non Está claro. Perfecto, non hai problema. Manolo, no queda nada, ya nos hemos pasado de tiempo, 15 segundos. Nada, mira, estaba me fixando antes na clasificación dos veteranos, creo que contei 55 equipos. Sí. Sí. Vale, 50 equipos, pois. Ya está a la par casi del fútbol senior desde primera Futgal. Sí, pero estamos falando de que son máis de 1000 licencias de xente que supera os 30 anos e que practica fútbol todos os fines de semana. Entonces eu creo que lle temos que dar as felicidades, tanto á federación como organiza eso, os xogadores, os equipos, e que mientras se está facendo deporte, estáse facendo algo bo. Entonces hoxe solo me queda felicitar, sorte a todos os equipos de Ourense, que non se manque a xente, que non haxa tantos lesionados, e como digo todas as semanas, e que se recuperen os que están. Pedazo sábado vamos a tener con los tres principales equipos de la provincia, Arenteiro, Ourense Club de Fútbol y Unión Deportiva Ourense, y en preferente ese derbi que Daxe aquí va a vivir con gran intensidad, Sporting Celanova Arnoya, y quiero mandarle ánimo también a los jugadores de Atlético Coles y que ojalá pues vayan mejor las cosas. Hasta la semana que viene, un abrazo grande.